Kokobiri dey when e still get small ekia. Hausa dey when e get small ekia. You dey feel me? Na only we Benin women dey, we are so shameless. Sometimes no be all. We all we just, I never see Igbo women wey dey marry Kokobiri. Even Igbo women to marry Benin, e dey hard. Yoruba women to marry Benin, e dey hard. But we Benin, we just comot for our country. Just go Kokobiri, dey find agwa also ekia no kwakia. Osaloba wey sebe dagbome o. No be news again say our Benin women, some of them, dem love Kokobiri because of say Kokobiri get big gbola. Dem say our Benin men get small prick, some of them. Na Proudmoore come talk on that issue say this Kokobiri big gbola so, e don too much. Benin men small ekia don too much. Make we listen to her. She drop her thoughts and opinion for this Kokobiri matter. Na only Benin people Kokobiri for dey nyon. Other tribe, dem no too value Kokobiri o. Na our Benin women love Kokobiri. Anyway, make una help me subscribe to my YouTube channel. React to Aproko Matters for more. God for my life today, say the thought of Ekia Network, I no carry am follow up Benin men. If not, I will not be lucky to choose this my husband to be. I forget I say Ekia na very ne. I hope a camera. A camera river. I forget the thought say Ekia na very ne. I for no carry. You dey feel me? I for no carry. But to God be the glory. The camera move 20 euro, I pass red. But I pray may Lord, I no see camera there, sha. Itale makala. To God be the glory. As my husband to be come to me, I no say, ah, yes, my love, you are welcome. No mind them, oh. I'm giving testimony, oh. Because the way that they talk of Kokobiri Ekia, Kokobiri Ekia, Kokobiri Ekia, all women now go dey run for Benin men say, ah, if you do, if you lelo, if you do, ya gwa lo, Kokobiri, ya lele, ya weki, ya kpolo. My sister, na lie, oh. I'm giving testimony of experience. Eki bie do ma ye tu ye ya nu wa bere no. Before man come marry oyibo, come you no marry oyibo. Before man come get pikin with oyibo, una think say na small ekia be that? Oh my people, ekia segbe. Make una no listen say na Benin men get small ekia o go carry Kokobiri o. There are Benin Kokobiri. Benin Kokobiri e dey. Benin Kokobiri dey. I'm talking out of experience. Just dey pray. Put am for prayer. Say, God, if you wan give me Benin men, give me Benin Kokobiri. If you put am for prayer like that, God will answer your prayer. He go give you Benin Kokobiri. Correct ekia when e be say e make sense. I'm giving testimony today, my people. I'm giving testimony today. Una no see as I come fat. Una no dey see my face as e round. Na work I dey go so. Una no dey see my face as e round. My face come round. Ha! Water wey me dey take na for my life. I never take am before. To God be the glory. Osawe sebe dagbome o. God, I give you all the praises. I give you honor. I give you adoration. You no make me get the thought of Benin men ekia small to lose my man. God, I thank you. Testimony time. Testimony time. Na Benin Kokobiri my husband be o. No be all those ones wey una dey talk. No una put am for prayer. If I wan get man, get Benin Kokobiri water when e make sense. Man when e dey work, e dey eat well. If e just do you, your body go dey round. All your muscle, e go dey come out. If you see, check my face for this since I come this life. Na the best ekia when I dey do, and e come lead to marriage. Ah, God. What the Lord has done for me, I cannot say it all. What the Lord has done for me, I cannot say it all. What the Lord has done for me, I cannot say it all. He give me correct care. So I can shout hallelujah. I can shout hallelujah. I can shout praise the Lord. Oh, he go give me man wey be patient man, tolerant, everything. Mouth no dey worse. Him mouth no dey worse. If you, before he say, ah, I dey get joy, I dey get priority to. Since almost 4 years, I never kiss, my people. Since 4 years, I never kiss. 4 years, he may kiss. I never kiss. This year now I start to dey kiss. For how many years? Na mouth wey e dey worse now I fit kiss. No be mouth na yellow man wey dey put mouth for tea. I no dey kiss am o because I feel say if e comot for where I dey, obe here, obe yagbunu you. Ami enege egbunu ji, kene gbugbo, kene ne nyama nyama, kene kpoko kpoko, kene ma, kene ma. God come give me man wey I fit kiss. When he get, he come be Benin Kokobiri. Ekiam when e make sense. God, I thank you o. At least me, na anything wey go make me shit for house mass. You go know say that one bieme bieme down. I bieme bieme down because I no believe, I no know see Ekia when I go go shit up. I never see Ekia for my life. When I go, when he pass my own, when he pass my own, when I go come go shit on. So una when he dey talk say Benin men Ekia sumo wala wo wo wa o ya fi nyi me wo rie. Eh ya o. Eh ya, make una no because of big Ekia go dey carry kokobiri. Make una no because of Ekia no hua ya amwe kokobiri. Na the one wey una come across. Benin men Ekia too make sense. Looking at myself, the way my face come round, my people, I come know say, ah, meaning, thank God I no make wrong choice o. If to say I get this thought, go carry kokobiri, or in the name of big Ekia. Biaga kita bia eta mi shebe go mu mi ari ogbe kokobiri, omagume pay madam. Omagume pay madam. Iwale 36, 34. Imagi mi ogba ni love, we get igwale kia no ehe no kwa. Bia eta mi shebe. Bia eta bete me. Osawese o. Osawese. Ije. I know, ah, God, I thank you o. Thank you, Jesus. God is great. Please, my lovers, no, not because of big Ekia. Na only we Benin women. They always dey because of big Ekia, they follow kokobiri. It's not good. I never see Igbo man, woman or see Agbo women. See Yoruba when you come carry kokobiri because of the, they call the brag of Ekia. Say na because say they get Ekia. Have Ekia nekere na ba yahu. They have Ekia nekere na ba yahu. Ikwa arude Ekia ya kwa le Ekia no kwa ari ebu obebe after 36 states. God, I thank you. Imam, I will never run you. Oh, when kokobiri have a private jet. Ghana no be kokobiri. You can see in the Ghana. Of a man, ikwa gbera Ghana ebo na eni, ana we marriage. A family lot from SLT re ibe do agboruo. Rudekia iye omoto, a family ereba. Emi no ma o. Emi no ma Ekia emi ya. Ekia no be everything o. Ekia emi ya o. Mo una patient guide women. I'm doing this video for you people to be patient. If you come across any small Ekia, you no like small Ekia, no carry. Patient. No say because say you test one, you test all of them, you go come say no. I wan go kokobiri, don't get that thought. Kokobiri dey when you see get small Ekia. Hausa dey when you get small Ekia. You dey feel me? Na only we Benin women dey, we are so shameless. Sometimes, not be all. We are, we job. I never see Igbo women when they marry kokobiri. Even Igbo women to marry Benin, e dey hard. Yoruba women to marry Benin, e dey hard. But we Benin, we go just comot for our country. Just go kokobiri. Dey find agwa also Ekia no kwa here. Osalobo we se we dagbome o. What the Lord has done for me, Mommy Constant, you are welcome. I cannot say it all. What the Lord has done for me, I cannot say it all. What the Lord has done for me, I cannot say it all. Ije o, ije o, oke ba mi o, okele me lo ṣe o. No be your kokobiri get big care, my people. Why you give her ukwa? Don't be deceived. It's very common for our side. Before you see Yoruba woman wey marry Benin, me, e dey hard. Before you see Igbo women wey marry Benin, among 500, na two, two, three, few. E go be like say dem just scatter am. But we Benin women, we no get shame. Some of us. Marrying kokobiri is not a bad idea. Why marry mulawa? No go dey use am. I'm telling you o. No go dey use am come take dey fool yourself, dey talk nonsense. Say you just pass 36 states. You no see Ekia no satisfy well. Eta ya ruo na gwa mu igome. Eta ya ruo na gwa ogube pe mata. Ishe, omeme no shie, Osalobua ne guberu de chalo kwa ya rie bo ne ni ala we mare shi egbere o. Sometimes I dey reason now o. As Benin men do me something reach, I no just say I take say na all. Yes. He said the way ya wanu. God forbid. God forbid. It's very common for us. Igbo women, Igbo men no do the something. Dem no friend before e no work. Yoruba women, dem no friend before e no work. Hausa women, dem no friend before e no work. But we Benin, to be honest, though, I was once there o. We really dey like to yeye our men. Like say relationship na do or kpai. Relationship, all relationship wey we carry, e must lead to marriage. E no lead to marriage. The man no waka, e come talk. Your woman disgrace, eh? Say na he talk pass. Say e no come out come fool himself. You let am go. Every disappointment in this life is a blessing. No be all men wey you follow. Some men no be to follow am o. The end how e wan be. So as e just end for boyfriend and girlfriend, give God the glory. Thank God, say, "God, I thank you." Na so e take end. And no even talk about am once you don get who you love. As me dey so now, I no get ex-boyfriend. I no get man wey I don follow before. I no talk about who no make sense. E make sense now, e no work. So as e no come out, I come come out. I don first follow big man. Man wey e get money, man wey e this, e no me, I first friend you. Make hallelujah. God forbid. I no get ex. I focus Ekia no rokwo okwo mome. That is my logo right from day one. Once any man wey me, I no know whether I don follow any man, I no go know am. Ekia no rokwo he, okwo mome. But una go leave that one. How can woman go say e dey with man wey e love? You see dey talk about ex wey e no make sense. E important now. I no talk. If you talk about me, I too important to you. You are bragging of me, but I'm not proud of you. Oh yes, I'm not proud of you. You can be proud of me, talk about me, but me, I'm not proud of you. I dey regret wetin make me follow you before. Na im make me say you no reach to talk about. So if me reach, talk about me. Na wetin important dem dey talk about. Yes. Wetin important, you no dey shame say woman go deny you. You dey accept am. It's a shame. A big one. So as I dey deny you, dey deny me. It's the best. Yes. Me, I cannot come sit down, come talk about my ex. Even when Mama Basti dey attach me to men wey me no know. I tell my guys, my guy tell me say, e dey even dey attach you to a guy wey you no know. Whether he tell her say he no know before. Now say even the men, I no even know them before. Na edit and na true. It's a photo edit. It's normal. It's saga. I know them. God forbid. God forbid. So my women, I'm telling you. Imagine o, when una no dey go carry kokobiri because of Ekia, carry am if you love am. It's not bad, okay? Carry kokobiri because I love him. Proud of the love you have for kokobiri man. Following another tribe is not a bad idea, but let the reason. Yes, Hear the reason why you love, you follow am. The reason have to make sense to educate other young girls. Yes, no follow Kokobiri say, "I say, imana dila ka ve kia ne kere kere na." Any woman wey be because of fake care follow man, you will make the mistake for your life. Follow man because if he tolerate you, if he do it, they let no be even money sef. Money no be everything. Say na because of fake care, why ya lele? He man, he dey, man like how can 2020 now. I said, man, my be I agree. Please, proud of love you have for a man. You follow man because you love him. You can never hear love. Love for their mouth. E come be like say love no dey exist. Say you una dey call many of their Kokobiri sets. They quarrel say we dey talk about Kokobiri. Ogun dey kpa una. If una carry Kokobiri, una no enter house. Una when e carry Kokobiri come dey use am dey bring state wey una dey down. Like say no be una dey do saga, dey do everything to feed the man. Wetin una expect? If you carry Kokobiri enter house, no come out come dey say na because of Ekia. Ekiogo ya we lele e. Erio me ekiogo o. Erio me ekio me me. Which kind statement is that? And you expect am na tie Kokobiri. You do well. Make una dey preach of love. Wetin me know na love dey take dey marry. Love, marry for love. No be wetin man get. Any man wey you follow for love, before e go tire, e no go even tire you. Before e tire, e go take time. E no go tire you. Any man wey you follow because of anything, Ekia, if that Ekia look on the work, kuko, you go comot. Meaning you be akuna kuna. Any man wey you follow for money, money come finish, you call. Any man wey you call follow because he dey suck kpekus. If you call out, you no call dey suck kpekus, you call. Oh, ya ki o me ya bi a ko go go to ya la lu here. Eh? Any woman wey be because of anything, follow man. You never marry. No. You never marry, oh. You never marry.